Boğazda ağrı ve öksürük, yanma ve kuruluk olarak görülen boğaz ağrısı, önemli bir sağlık problemidir. Toplumda sık sık rastlanan bu şikayet, genellikle kuru hava ve boğaz enfeksiyonlarından kaynaklanır. Boğaz ağrısına ek olarak ateş, kusma, öksürük, burun tıkanıklığı, hapşırık gibi şikayetler görülüyorsa, bu durum başka bir hastalığın habercisi olabilir. Boğaz ağrısı hafife alınmamalı, en kısa sürede doktora başvurulmalıdır. Bu sayede ağrının sebebi kesin olarak belirlenir ve uygun tedavi yöntemleri izlenebilir. Boğaz ağrısını geçirmek için yüzyıllardır evlerde uygulanan doğal yöntemler de mevcuttur. Bu yöntemlerde doğal besinlerde yararlanılabilir. Yutkunamama, boğazda şişlik hissi, kızarıklık, ağrı, acı ve yanma gibi semptomlara yol açan şiddetli boğaz ağrıları, pek çok farklı etkenden ya da hastalıktan dolayı oluşabilir. Her yaştan bireyde görülebilen bu yakınmanın en sık rastlanan nedeni viral ya da bakteriyel enfeksiyonlardır. Soğuk algınlığı, grip ve öpücük hastalığı gibi virüs kaynaklı enfeksiyonların yanı sıra streptokok ya da hemophilus gibi bakteri türlerine bağlı olarak oluşan enfeksiyonlar şiddetli boğaz ağrısı, bademcik şişmesi ve öksürük gibi belirtilere yol açar. Viral üst solunum yolu enfeksiyonlarında bu bulgulara ek olarak sinüs bölgesinde ağrı, burun tıkanıklığı, boğazda kuruluk, hırıltı ve sesin derinden gelmesi gibi semptomlar da görülebilir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Boğaz ağrısı ve öksürük için bireysel olarak uygulanabilecek birden çok yöntem vardır. Öncelikli olarak boğazın daima nemli kalması sağlanmalıdır. Bu nedenle sık sık ılık su tüketilmesinde fayda vardır. Boğaz ağrısı yaşayan hastalar fazla konuşmaktan kaçınmalıdırlar. Çünkü fazla konuşmak boğazı yorar ve daha fazla ağrıya neden olur. Günlük önerilen düzeyde sıvı tüketimini gerçekleştirmek boğaz ağrısı tedavisinin önemli bir parçasıdır. Sıvı eksikliğinin meydana geldiği dehidrasyon olarak ifade edilen durumlarda vücut yeterince tükürük ve mukus üretimi gerçekleştiremez. Bu durum boğazın kurumasına, şişmesine ve iltihaplanmasına neden olabilir. En etkili doğal iltihap çözücülerden biri olan sarı papatya çayı, boğaz mukozasında bulunan hücrelerin yenilenmesini sağlayarak vücutta bulunan yabancı organizmaların dışarı atılmasına yardımcı olur. Tüm bunlara ek olarak papatya çayı, boğazı nemlendirerek rahatlatır. Enfeksiyon engelleyici ve antioksidan özelliği sayesinde şiddetli öksürük ve boğaz ağrısı, gıcık tutması ve bademcik şişmesi gibi soğuk algınlığı semptomlarının iyileştirilmesinde etkili olduğu bilinmektedir. Bu nedenle, öksürük ve boğaz ağrısı şikayetleriniz için papatya çayı tüketmeyi unutmayın. Elma sirkesi antibakteriyel özelliği ile öne çıkan bir besindir. Enfeksiyonlarla mücadele edebilen elma sirkesi, ayrıca asidik bir yapıya da sahip. Böylece boğazda ağrıya sebep olan mukusun parçalanmasına etki edebilmektedir. Bakterilerin yayılmasını da engelliyor. Yutkunurken boğaz ağrısı çekiyorsanız ve geçmeyen öksürük gibi sağlık problemleriniz varsa, 2 yemek kaşığı elma sirkesini azıcık su ile seyreltip ve gargara yapabilirsiniz. Bal, boğaz ağrısını kesmek için diğer doğal maddelerle birlikte kullanılan lezzetli gıdadır. Enfeksiyonla mücadeleye ve acıyı hafifletmeye yardımcı olmanın yanı sıra bal inkar edilemez bir şekilde ilaçların tadını daha iyi hale getirebilir. Bal özellikle sıcak su ve elma sirkesi veya otlar ile kombine edildiğinde etkili olabilir. Bununla birlikte, 1 yaşın altındaki çocuklara verilmez, çünkü bazen balda bulunan botulinum sporları küçük çocuklarda enfeksiyon yapabilir. Ayrıca, şekerden kaçınan ya da düşük karbonhidratlı bir diyet izleyen insanlar, balda şeker olduğundan ve karbonhidrat içerdiğinden tercih etmeyebilir. Bal, boğaz ağrısının giderilmesinde, özellikle sirke veya otlarla sıcak suda karıştırıldığında yardımcı olabilir. Soğan, eski zamanlardan beri kuru öksürükler de dahil olmak üzere viral hastalıkları tedavi etmek için kullanılmaktadır. Orta boy bir soğan alın, küçük küpler halinde kesin ve şekerle kaplayın. Birkaç saat sonra, sebzenin günde en fazla 4 kez 2 yemek kaşığı tüketilmesi gereken suyunun nasıl çıktığını fark edeceksiniz. Öksürüğü yatıştırmak için soğan içeren başka bir seçenek de sütte kaynatmadır. Bunu yapmak için, soğanı sütte kaynatın ve elde edilen sıvıdan 2 saat aralıklarla 2 kez 1 yemek kaşığı alın. Soğanlı bir şurup da hazırlayabilirsiniz. Bunu yapmak için yarım yemek kaşığı su ve aynı miktarda balı birleştirin. Kıyılmış bir diş sarımsak, bir soğanın çeyreği ve az miktarda kekiği karışımınıza ekleyin.
Karışımı gece boyunca bekletin. Ertesi gün elde edilen şurubu süzün ve günde 3 defa tüketin. Buzdolabında saklayın. Eski çağlardan beri sıklıkla kullanılan ayva yaprağı bitkisi, soğuk algınlığı ve öksürük tedavilerinde kullanılır. Arzuya göre taze veya kuru olarak kullanılabilen bu bitki çay haline getirildikten sonra tüketilmelidir. Boğaz yolu enfeksiyonları ve kronik öksürük şikayetine karşı iyi geldiği bilinen ayva yaprağı çayını, gün içerisinde 2 veya 3 bardağı aşmamak ve şeker ilave etmemek kaydıyla tüketilebilir. Ülkemizde genel olarak şeker hastalığı tedavisinde tamamlayıcı alternatif olarak kullanılan hibisküs bitkisinin kökeni ilk olarak Afrika ülkelerinde rastlanır. Bu bitki, Afrika bölgesinde vücut sıcaklığını azaltması, kalp hastalığını tedavi edilmesi ve boğaz ağrısını yatıştırması nedenleriyle kullanılmaya başlanmıştı. Orta Doğu ülkelerinde ise yüksek kan basıncı ve yüksek kolesterol gibi rahatsızlıkların tedavisinde hibisküs bitkisinden yardım alınmıştır. Ülkemizde ise genellikle kış çayı olarak tüketilen ve pek çok rahatsızlığın tedavisine yardımcı olan hibisküs çayı, pek çok evde rastlanabilen lezzetli ve şifalı bir içecektir. Özellikle öksürük şikayetinin azalmasını sağladığı için sıklıkla tercih edilen bir çaydır. Bu çay yüksek C vitamini içermektedir, soğuk algınlığına bağlı öksürük tedavisinde bu nedenle tercih edilmektedir. Küçük bir tencere içerisine şeker, limon suyu, bal, su, toz zencefil ve toz karanfil atın. Eğer karanfili toz halinde bulamadıysanız 4 tane karanfili bütün olarak atın ve daha sonra içerisinden çıkartırsınız. Ortalama 15 ila 20 dakika kadar kaynatın. Daha sonra ocağın altını kapatın ve şurup kıvamına gelene kadar bekleyin. Fırın tepsisi veya pişirme kağıdının üzerine kaşığın ucuyla minik toplar haline koyun. Ortalama 25 dakika soğumasını bekleyin. İsterseniz üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Kullanırken ağızda eritebilir veya çayınızın içine atabilirsiniz. Öksürük hem inatçı hem kuru ya da balgamlı olabilir. Dolayısıyla inatçı ve kuru öksürüğe yönelik mutlaka pekmez tüketmek gerekir. Pekmez bronşları rahatlatıcı özelliği bulunmaktadır. Öksürük şikayetleriniz fazla ise bu gıdayı tüketmelisiniz. Ayrıca öksürüğü geçiren bir diğer yöntem ise zeytinyağıdır. Sırt bölgesine sürülecek olan zeytinyağı naylon ile kaplanır. Yatmadan önce sırtınıza süreceğiniz zeytinyağı sabaha kadar göğsünüzü yumuşatacaktır. Sabah kalktığınızda bu yöntem ile öksürük şikayetlerinizin azaldığını göreceksiniz. Bulunduğunuz ortamın havalandırılması da kuru öksürüğü geçiren en önemli etmenlerden biridir. Tozlu ve rutubetli ortamlar öksürüğünüzü arttıracaktır. Dolayısıyla ortamları sık sık havalandırarak temiz hava ile öksürük şikayetlerinizi azaltabilirsiniz. Ayrıca çok soğuk ortamlarda bulunmamak da öksürüğü geçirmek için önemlidir. Bulunduğunuz odanın sıcaklığı normal derecede olacak şekilde olması gerekmektedir. Soğuk ortamlarda öksürük şikayetleri daha da artacaktır.